Happy New Year. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. The shop is open. Mae'r siop ar agor. Mae'r siop ar agor. Mae'r siop ar agor. I am in the taxi. Dwi yn y tacsi. Dwi yn y tacsi. Dwi yn y tacsi. When is the game? Pryd mae'r gêm? Pryd mae'r gêm? Pryd mae'r gêm? Did you see someone? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? There is a snake in the box. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. It's a crocodile. Crocodile ydi o. Crocodile ydi o. Crocodile ydi o. Crocodile ydi o. It's going to rain. Mae hi'n mynd i fwrw. Mae hi'n mynd i fwrw. Mae hi'n mynd i fwrw. May I have bread, please? Gai fara os gwelwch yn dda? Gai fara os gwelwch yn dda? Gai fara os gwelwch yn dda? Did someone else see the shark? Nath rhywun arall gweld y siorc? Nath rhywun arall gweld y siorc?
Nath rhywun arall gweld y siarc? I don't understand him. His accent is too strong. Dwi ddim yn ei ddeall o. Mae acen o'n rhy gry. Dwi ddim yn ei ddeall o. Mae acen o'n rhy gry. Dwi ddim yn ei ddeall o. Mae acen o'n rhy gry. Mr. Lebowski has sold his carpet. Mae Mr Lebowski wedi gwerthu ei garped. Mae Mr Lebowski wedi gwerthu ei garped. Mae Mr Lebowski wedi gwerthu ei garped. His wife has left the house and his children have frozen in the garden. Mae ei wraig wedi gadael y tŷ, ac mae ei blant wedi rhewi yn yr ardd. Mae ei wraig wedi gadael y tŷ, ac mae ei blant wedi rhewi yn yr ardd. Mae ei wraig wedi gadael y tŷ, ac mae ei blant wedi rhewi yn yr ardd. Is the surgeon wearing his gloves? Yes. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo i fenig? Ydy. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo i fenig? Ydy. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo i fenig? Ydy. Where are his teeth? Lle mae ddannedd o? Lle mae ddannedd o? Lle mae ddannedd o? Do you want to speak to someone that speaks Welsh? Da chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Da chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Da chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? He says that the line is busy. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Is there someone in the audience that doesn't speak Welsh? Oes na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? It was snowing, so I went home. Roedd hi'n bwrw eira, so es I adra. Roedd hi'n bwrw eira, so es I adra. Roedd hi'n bwrw eira, so es I adra. They believe that Gali's dog is in Rwanda.
Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. I know that you know. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. I hope that it will be fine tomorrow. Speaking about the weather. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Shut up, will you? Cau dy geg, neidi. Cau dy geg, neidi. Cau dy geg, neidi. Did the children hear? Glywodd y plant. Glywodd y plant. Glywodd y plant. Tell him to bring his dog. Dwedwch wrtho fo am ddod â'i gi. Dwedwch wrtho fo am ddod â'i gi. Dwedwch wrtho fo am ddod â'i gi. Why don't you phone him to explain? Pam na ni di ffonio nhw i esbonio? Pam na ni di ffonio nhw i esbonio? Pam na ni di ffonio nhw i esbonio? Have you been vaccinated? Wyt ti wedi cael dy frechu? Wyt ti wedi cael dy frechu? Wyt ti wedi cael dy frechu? This room is bigger than the other. Mae'r stafell yma'n fwy na'r llall. Mae'r stafell yma'n fwy na'r llall. Mae'r stafell yma'n fwy na'r llall. In 3 days, the bird will have left the nest. Ymhen 3 diwrnod, fydd y deryn wedi gadael y nyth. Ymhen 3 diwrnod, fydd y deryn wedi gadael y nyth.
Ymhen 3 diwrnod fydd y deryn wedi gadael y nyth. You are the one who is sulking. Ti sy'n pwdu. Ti sy'n pwdu. Ti sy'n pwdu. They went to Marrakesh, but they didn't see Rocco. Aethon nhw i Marrakesh a welon nhw Morocco. Aethon nhw i Marrakesh a welon nhw Morocco. Aethon nhw i Marrakesh a welon nhw Morocco. You should phone each other more often. Dylech chi ffonio'ch gilydd yn fwy aml. Dylech chi ffonio'ch gilydd yn fwy aml. Dylech chi ffonio'ch gilydd yn fwy aml. There was hardly anybody in the pub. Doedd fawr o neb yn y dafarn. Doedd fawr o neb yn y dafarn. Doedd fawr o neb yn y dafarn. No one knows where he was buried. Does neb yn gwybod lle gath o i gladdu. Does neb yn gwybod lle gath o i gladdu. Does neb yn gwybod lle gath o i gladdu. Should they look under it? Yes. Ddylen nhw edrych dan fo. Dylan. Ddylen nhw edrych dan fo. Dylan. Ddylen nhw edrych dan fo. Dylan. Let's listen to the next track. Dewch i ni wrando ar y trac nesaf. Dewch i ni wrando ar y trac nesaf. Dewch i ni wrando ar y trac nesaf. The officer that stopped the prince insists that His Highness wasn't wearing his belt and that he was stinking of alcohol. The officer will be executed first thing tomorrow morning. Mae'r swyddog nath stopio'r tywysog yn mynnu nad oedd I fawr hydy yn gwisgo i'w wregys ac I fod yn drewi o alcohol. Bydd y swyddog yn cael ei ddienyddio peth cyntaf bore fory. Mae'r swyddog nath stopio'r tywysog yn mynnu nad oedd I fawr hydy yn gwisgo i'w wregys ac I fod yn drewi o alcohol. Bydd y swyddog yn cael ei ddienyddio peth cyntaf bore fory. Mae'r swyddog nath stopio'r tywysog yn mynnu nad oedd I fawr hydy yn gwisgo i'w wregys ac I fod yn drewi o alcohol. Bydd y swyddog yn cael ei ddienyddio peth cyntaf bore fory. It has come to light that the individual that was awarded last year is suspected of fraud.
Mae wedi dod i'r amlwg bod yr unigolyn gaeth ei wobrwyo llynedd yn cael ei amau o dwyll. Mae wedi dod i'r amlwg bod yr unigolyn gaeth ei wobrwyo llynedd yn cael ei amau o dwyll. Mae wedi dod i'r amlwg bod yr unigolyn gaeth ei wobrwyo llynedd yn cael ei amau o dwyll. The third witness is accusing the fourth woman of having sent the first message on the 18th of August. Mae'r trydydd tyst yn cyhuddo'r bedwaredd ddynes o fod wedi anfon y neges gyntaf ar y 19fed o Awst. Mae'r trydydd tyst yn cyhuddo'r bedwaredd ddynes o fod wedi anfon y neges gyntaf ar y 19fed o Awst. Mae'r trydydd tyst yn cyhuddo'r bedwaredd ddynes o fod wedi anfon y neges gyntaf ar y 19fed o Awst. How about approving the use of nuclear missiles to tackle the problem of unruly dogs in the area? Beth am gymeradwyo'r defnydd o daflau greu niwclear i fynd i'r afel o phroblem cŵn a freoles yn yr ardal? Beth am gymeradwyo'r defnydd o daflau greu niwclear i fynd i'r afel o phroblem cŵn a freoles yn yr ardal? Beth am gymeradwyo'r defnydd o daflau greu niwclear i fynd i'r afel o phroblem cŵn a freoles yn yr ardal?